Serdecznie zapraszam do odcinka 56 playlisty Mroczna Historia pod tytułem Renesans okultyzmu, część pierwsza. W poprzednim 55 odcinku opowiedziałem, w jaki sposób została wykorzystana masońska encyklopedia z XVIII wieku. W tym odcinku opowiem o odrodzeniu okultyzmu w połowie XVIII wieku. W czasie, kiedy Fryderyk Wielki, masoni, encyklopedyści i orleaniści realizowali spisek mający podważyć Kościół i monarchię we Francji, w połowie XVIII wieku zaczął się odradzać kult okultyzmu. Okultyzm jak pożar rozprzestrzenił się po całej Europie, od Bordeaux do Petersburga. Za panowania Anny Kurlandzkiej dwór rosyjski był przesiąknięty przesądami i nikt się nie dziwił, dlaczego profesjonalni magowie i szarlatani byli stałymi bywalcami salonów. Podobnie klasy wyższe w Niemczech w XVIII wieku były równie podatne na atrakcje nadprzyrodzone, a książęta pragnący długiego życia lub większej mocy z zapałem podążali w poszukiwaniu kamienia filozoficznego, eliksiru życia oraz przywoływali duchy pod kierunkiem okultystów będących u nich na służbie. We Francji okultyzm przyjął zewnętrzne formy masonerii jako przykrywkę dla propagandy swoich doktryn. Właśnie z powodu fali okultyzmu w 1754 roku Martin de Paschalis, mason różokrzyżowy, założył zakon wybranych kapłanów, znany później jako martyniści lub francuscy iluminaci. Chociaż Paschalis był wychowywany w wierze chrześcijańskiej, był często opisywany jako Rzymianin. Baron de Gleichen, członek sekty martynistów oraz członek Amis Riunis, opisuje założyciela zakonu słowami: Paschalis był pierwotnie Hiszpanem, być może rasy rzymskiej, ponieważ jego uczniowie odziedziczyli po nim dużą liczbę rękopisów rzymskich. Baron stwierdza również: sekta ta, martyniści, była kabalistyczna i stała się w tamtym czasie trzecią wielką potęgą masońską we Francji. Baron de Gleichen był postacią kontrowersyjną, gdyż przyznają się do niego zarówno Francuzi, jak i Niemcy. Według Francuzów był on francuskim szlachcicem i pisarzem. Natomiast Niemcy twierdzą, że był niemieckim dyplomatą, który jako ambasador w Europie podejmował różnorodne zadania. Między innymi był posłem króla Danii na dworach królewskich w Paryżu, Madrycie i Neapolu. Gleichen spędził swoje schyłkowe lata w Regensburgu, gdzie często łowił ryby w parku. Czyżby baron prowadził podwójne życie, będąc raz francuskim szlachcicem, a raz niemieckim dyplomatą? Jednakże w jednej sprawie zgadzają się zarówno Francuzi, jak i Niemcy. Baron de Gleichen był bliskim przyjacielem i powiernikiem księżny Choiseul. Wracając do martynistów. Rytuał martynistów był zasadniczo podzielony na dwie klasy, z których pierwsza reprezentowała upadek człowieka, a druga jego ostateczne przywrócenie, czyli kolejna wariacja na temat masońskiego tematu straty i odzysku. Pierwsze 3 stopnie rzemiosła zostały zmodyfikowane stopniami Cohena, czyli był praktykant Cohen, rzemieślnik Cohen i mistrz Cohen. Po nich następowały stopnie wielkiego architekta, wielkiego elekta Zerubabel i rycerza wschodu, ale nad nimi znajdowały się ukryte stopnie prowadzące do różokrzyża, stanowiącego zwieńczenie gmachu. Paschalis założył swój obrządek najpierw w Marsylii, Toulousie i Bordeaux, następnie w Paryżu. Wkrótce loże martynistów rozprzestrzeniły się po całej Francji, z ośrodkiem w Lyonie pod kierunkiem Villermoza, mieszkającego tam zamożnego kupca. To martyniści Paschalisa
zapoczątkowali powstanie innych zakonów okultystycznych we Francji. W 1760 roku Dom Pernetti, pisarz francuski, założył w Lyonie swoją sektę Oświeceni z Avignon, ogłaszając się wysokim kapłanem masonerii i nauczania doktryn Swedenborga. Podobno współzałożycielem tej sekty był polski książę Tadeusz Grabianka. Swedenborg był szwedzkim teologiem, filozofem i mistykiem. Znany jest ze swojej książki dotyczącej życia po śmierci, Niebo i piekło. Wkrótce po Pernettim niejaki Chastanier założył lożę oświeconych teozofów, będących zmodyfikowaną wersją rytu Pernettiego. W 1782 roku Chastanier i Charles Rainsford zwrócili się do pokrewnych grup iluminatów w Berlinie i Paryżu, publikując broszurę w języku francuskim na temat stopni Towarzystwa Powszechnego. W 1783 roku markiz de Thorn rozpoczął oczyszczoną odmianę rytu Swedenborga pod nazwą Rytuał Swedenborga. Wszystkie te okultystyczne sekty miały jedno wspólne źródło inspiracji – wypaczoną i magiczną kabałę rzymską. Kabałę, która była mieszaniną dzikich teozoficznych wyobrażeń i barbarzyńskich przesądów, opierającą się na starożytnych kultach pogańskich i rozwijaną przez kolejne pokolenia społeczności rzymskiej przez okres 17 stuleci. Okazuje się, że okultyzm, podobnie jak moda, powraca sezonowo i jego największe nowe objawienie pojawiło się we Francji w XVIII wieku, chociaż nie ominęło dworu rosyjskiego, jak również Niemiec. Istotną informacją jest fakt, że przykrywką dla kultu okultystycznego stała się masoneria. Dziękuję za wsparcie mojego kanału przez Buy Coffee 2, link pod filmem. Na tym zakończę odcinek 56, w którym opowiedziałem o początku renesansu praktyk okultystycznych w XVIII wieku. Serdecznie zapraszam do odcinka 57 pod tytułem Renesans okultyzmu, część 2.